mikið dýrðir í Stokkólmi hinn 10. desember 1955 þegar Halldór Kiljan Laxness tók við bókmenntaverðlunum Nobels úr hendi Gustavs Adolfs Svíakonungs. Það nú margt að fara að gerast í Þýskalandi og þá við erum nýbúin að gera samning 15 bækur alls sem að eiga að koma út á þessu ári. Og það eru þessar bækur hérna. Það Vefarinn, það Kristnihaldið, Brekkukotsannál, Salka Valka, Heimsljós, Innarsveita króninga, Sjálfsagt fólk og Íslandsklukkan. Síðan fótatak manna sem að birtist í þáttum. Svo Guðsgjafaþula og Paradísarheimt og Sjö töframenn, Atómstöðin og Ungfrúin góða og Húsið. Síðan seinna árinu ætlaði að gefa út Alþýðubókina líka og safn ritgerða. Svo ætlaði að endurútgefa þessa bók sem hann Halldór Guðmundsson skrifaði Laxness með ljósmyndum eftir Gerhard Steidl sem útgefandi Halldórs í Þýskalandi. Við höfum í gegnum tíðina, þá höfum við kennt sjálfstætt fólk, alla bókina, sem hefur verið alveg rosalega skemmtilegt. Síðan fyrir nokkrum árum að þá ákvaðum við að kenna Íslandsklukkuna á meðan við værum að fara yfir tímabil sem kallast lærdómsöldin og taka Íslandsklukkuna sem gerist á 17. öld til þess að svona reyna að gera þessa öld lærdómsöldina meira svona lifandi fyrir nemendum. Og það hefur bara mælst mjög vel fyrir hjá krökkunum. Þau hrífast mjög af ýmsu í henni. Auðvitað má segja að það hafa orðið kannski smá kynslóðaskipti í áranna rás, að kannski eldri kynslóðin í Þýskalandi þekkir Laxness meira en svo yngri. En við þessu ætlar Steidl félag að bregðast, af því það náttúrulega elskar þennan höfund. Og ætlar meðal annars að breyta öllum kápunum, áverkum Laxness í þá átt að færa það nær yngri kynslóðum. Heim til Íslands kom Halldór Kiljan með Gullfossi. Það var fagur vetrardagur og bjart yfir landinu. Á hafnarbakkanum í Reykjavík safnaðist mannfjöldi saman til að fagna skáldinu sem látið hafði nafn Íslands heyrast heim allan. Í sömu andránni verðum við hugsa til þeirrar fjölskyldu eitthvað kringum 150.000 manna stórrar hennar bók elsku þjóðar Íslands sem hefur haft á mér vakandi auga frá því ég fór fyrst að standa í fæturna sem rithöfundur gagnrýnt mig eða talið mig kjark á víxl. Halldór Laxness fyrir mér sem kennari og mannesku hans virði fyrir mér þannig að í þá veru að hann í sínu verkum honum tekst að búa til brýr til okkar þjóðfélags, bæði til dæmis eins og í Íslandsklukkunni á 17. öld og í sjálfstæði fólki aldamóti 1900. Það að segja að hann býr til þessar brýr þannig við getum tengt okkur við fólkið okkar þá sem mjög dýrmætt fyrir okkur og svo í mínum huga hann líka mikilvægur fyrir það hvernig honum tekst að skapa persónur sem að kveikja á okkur einhvern veginn okkar tilfinningum á þann hátt að þetta eru svona persónur sem eru einhvern veginn sígildar og eilífar og einhvern veginn margt í þeim er líka í sálu nútímafólksins og þannig að það eru þessar tengingar, sögulegu tengingar og svo líka þessar einstaklingstengingar sem að mér finnst þeirra hans aðal kannski eða hvað svo má segja. Halldór Kiljan hefur víða farið Ísland til að kynnast landi og þjóð og heiga sér efni og áhrif til úrvinnslu í bókum sínum. Minn uppáhalds Laxness
er síbreytilegur, hann er síkvikur eins og sögurnar hans og það fer í raun og veru bara eftir árstíðum, það fer eftir skapinu sem þið er í. Stundum það salka valka, stundum það sjálfsagt fólk. En það hefur í raun og veru engin bóka hans haft jafn rosaleg áhrif á mig og við að vera miklu frá Kasmír. Og mér fannst það svo spennandi að ég varð að lesa hana hratt. Og ég man að ég hugsaði að ég má ekki lesa hana of hratt, að ég má ekki gleyma og ég, það má ekki fara fram hjá mér. Og síðan, þegar dregur að lokum og ég sé að Steinn Elli ætlar að taka þess að mér fannst hræðilega sjálfselsku ákvörðun, það var því svo reið, að ég tók bókina og ég grýtti henni í vegginn hinum einn í herbyggina, þannig hún rifnaði tætlur. Og ég var reið við Steinn Elli mjög lengi. Eftirlætist persónan mín úr bókum Halldórs hefur yfirleitt í raun og veru alla tíð verið Jón Hreggviðsson. Og mér fannst hann í raun og veru alltaf vera holdtekja íslenska þjóðarinnar. Hann var svo æðrulaus, hann þoldi engan aumingjaskap og sama hvað gekk á í lífi hans, ranglæti eða réttlæti, Hélt hann alltaf haus hvað Pontus rýmur eldri og glotti við tönn. Ég verð að viðurkenna sko að eftir hrun þá ég ekki alveg viss að sé holdtekja íslensku þjóðarinnar en hann samt eftirlætis persóna mín úr verkum Laxness og ég í raun og veru má segja sko margar persónur úr verkum Laxness sem eru táknmyndir þjóðarinnar.